Edrychwn i ddarganfod y gwyriad safonol yn yr achos penodol yma. Mae gwyriad safonol dim ond yn mesur o wasgariad o'r canol. Felly peth cyntaf mae rhaid i ni gwneud yw i ddarganfod canol o'r dosraniad yma. Mae gennym y rifau 1, 2, 3, 4, 5. A beth sy'n neis iawn am y cwestiwn yma yw maent i gyd wedi ei gwasgaru allan yn gyfartal. Felly mae'r canol rif a'r cymryd yr union yn un lle. Felly gallwch gweld mae 3 yw ein cymryd, ond dim ond i weld os ydyn yn gwneud y swm o'r gwerthoedd x yn unig, felly bydd hynny wedyn yn 1 adio 2, adio 3, adio 4, adio 5. Bydd hyn yn 15. Ar annwn hyn gan 5 oherwydd mae ein cymryd ac yn aml defnyddio nodiant x bar yw y swm o'r x's dros y nifer sydd gennym. Felly mae 15 dros 5 sy'n rhoi ni 3. Fel dwedes gallwn weld hyn o'r gwybodaeth oedd gennym yn syth. Felly mae hynny'n gweithio allan yn iawn fan hyn. Nawr, y gwyriad safonol, hoffwn wybod pa mor wasgaredig o'r cymryd ydyw. Byddaf yn yr achos penodol yma'n llunio tabl. A mae gennym ein gwerthoedd, felly 1, 2, 3, 4 a 5. A rydyn ni'n mynd i wneud x tynnu i ffwrdd yr x bar. Gwahaniaeth rhwng ein gwerth a ein cymryd. Mae hyn yn mynd i fod yn -2, -1, 0, 1 a 2. A gallwn gweld fod cyfanswm hynny yn 0, sydd ddim yn ein helpu. Iawn, felly beth ydyn yn gwneud yw i gael gwared o ein symbol yn negatif am sgwario nhw. Felly cawn wedyn 4, 1, 0, 1 a 4. A mae hyn dim ond yn gymesur oherwydd y rifau ddywyswyd yn y lle cyntaf. Mae rhain i gyd yn adio i 10. Felly, felly mae'r swm o'r x minus x bar i gyd wedi sgwario yn 10. A hoffwn gael y gwasgariad ar gyfer y taddedd, felly tueddol i ddefnyddio amrywiaeth mawr o nodiannau, ond oherwydd fe wnaethon sgwario mae angen i ni ailysraddu wedyn. A felly yn gwyriad safonol yn yr achos penodol yma, a nid ydyn yn defnyddio, yn mynd i defnyddio am hyd yn oed. Felly hoffwn gael y swm o x minus x bar i gyd wedi ei sgwario. A mae hyn yr wedi rhannu gan y nifer sydd gennym. Felly mae gennym 10 wedi rhannu a 5 sy'n rhoi ni 2. Yn dechnegol, hynny yw'r ymrywiant a gofynna cwestiwn yma am y gwyriad safonol. Nodwch oherwydd dweud byddaf yn ei sgwario i wneud ein gwyriad safonol yn rwydd, mae rhaid i ni cymryd yr ail isradd. Felly rydyn am gael yr ail isradd o 2. A dyna ein gwyriad safonol yn yr achos penodol yma. Felly dyna ein ateb ail isradd 2. Felly os hoffwn gael y gwyriad safonol, beth yn wir hoffwn gael yw yr ail isradd o'r swm o'r x minus x bar i gyd wedi sgwario wedi ei rhannu ar n. Dyma ein fformwla gwyriad safonol. Rhain yw y camer ydym wedi bod trwy. Y syniad o'i osod mewn tabl yw i wneud i edrych yn bach mwy amlwg. Mae'n y ffyrdd gwahanol o wneud hwn, ond os mae dim ond nifer bach o ddata sydd gennym, yna mae beth ni newydd gwneud yn siŵr o fod y ffordd mwy diddorol a syml. Nid yn syniad gwael i'w rhoi mewn tabl, ni dim ond i wneud yn glirach beth yn union ydych yn gwneud. Mae'r gwyriad safonol yn mesur o wasgariad dosraniad. Ystyriwn sut mae newid edrychad dosraniad bach wedyn. Un o'r pethau diddorol sy'n dod allan o'r datrysiad i'r problem yma yw yn ystod y datrysiad pan edrychwn ar y swm o x minus x bar
Ni a bydde fyny ysgrifennu fan hyn nawr. Yna oedd hynny yn 0. Yn digwydd bod caiff yn aml ei ddefnyddio fel myw. Felly, golyga y ddau ohonynt y cymydr. Mewn ffordd, mae hyn yn weddol amlwg oherwydd cawn y cymydr o adio'r holl rifau fyny a rannu gan y nifer sydd gennym. Yr rifau uwchben a rifau islaw yn canslo ac yn y blaen. Mae'n werth cael edrych cloi ar hwn. Un peth yw, yn wirioneddol, mae hyn y swm o I dot yn hafel i 1 I n o'r holl gwerthoedd. A beth golygo hwn yw gallwn gwahanu hwn I mewn I ac anwybyddwn yn hafel I 0 meiliad. Felly mae hwn yn hafel I y swm o I dot yn hafel I 1 I n o x I dot. Tynnu I ffwrdd, nawr ar gyfer y x bar, mae hyn yr un peth ar gyfer pob gwerth o I dot. Felly pan mae I dot yn 1, mae x bar yn x bar. Pan mae I dot yn 2, mae x bar yn x bar. Felly cawn n o x bars. Felly neu n yn lliosi ar cymydr. Nawr, gan fod y cymydr y swm o'r gwerthoedd wedi ei rhannu a n, yna golygo hwnna fod y swm o'r holl gwerthoedd yn n lliosi ar cymydr. Felly ro hwn I ni n lliosi ar cymydr fyna. A mae n lliosi ar cymydr tynnu I ffwrdd n lliosi ar cymydr yn 0. Felly beth yn gosod I chi yn y cwestiwn, beth chi siwr o fod yn gwybod yn barod, yw beth ydyn yn gwneud gyda hwn yw rydyn yn ei sgwario. Oherwydd ar gyfer beth bydd angen arno i'w wneud, pan mae gennym y 5 rif yma, felly -2, -1, 0, 1, 2, y problem yw mae'r rif yn negatif yn canslo allan y rif y positif. Felly os gallwn ni gwneud I gyd yn positif, yna mae hynny'n datrys y problem. Ond yn wir, mae'n y ffordd arall i'w gwneud I gyd yn positif. Felly, gallwn ni sgwario, sydd dyna beth gweithom yn y cwestiwn, ond gallwn cymryd y modwlws. Felly, cawn 2, 1, 0, 1, 2. A mae'n y ffordd arall o fesur y gwasgariad yn defnyddio y modwlws. Mae'n amryw o resymau mathemategol pam defnyddiwyd y diffiniad rydych fel arfer yn gweld, yr un dysgwyd I chi ar gyfer yr amrywiant a'r gwyriad safonol. Ond mae ganddo hanes eitha diddorol. Mae'n erthygl diddorol arno ar y gwefan yma. Felly byddwn rhoi y cyfeiriad ar y gwylod nawr, na fe, ar gyfer y rai chi sydd â diddordeb mewn ystadegau. Yma gallwn gweld cromlin o ddosraniad tebygolrwydd a cynrychiola'r arwynebedd o dan. Faint o werth neu gwerthoedd penodol sydd yn y dosraniad. Mae hyn yn dosraniad normal pwy byddwch yn gweld yn A2. Ond mae'n ychydig o nodweddion diddorol fan hyn. Yn gyntaf, mae'r arwynebedd wedi ei gysgodi fan hyn. Yn un gwyriad safonol na llywch wedi'i cymydr. Felly fan hyn, dechreuwn o'r cymydr yn 0 a'r gwyriad safonol yn 1. A beth yn gosod hwn I ni yw os awn y cymydr plus y gwyriad safonol ar yr ochr yma, a'r cymydr minus y gwyriad safonol ar yr ochr yma, yna cawn y cyfrannedd yma o'r dosraniad ar y cyfan. Y swm o dan yr holl peth yw 1. Felly mae integrin y cromlin yma rhwng minus yn feidredd ac yn feidredd yn 1. Felly gallwn gweld bod yna yn fras 68% yn cael ei cynnwys rhwng un gwyriad safonol uwchben y cymydr ac un gwyriad safonol islaw i'r cymydr. Felly yn hermau mesuriad o wasgariad, os cynyddwn y gwyriad safonol, golyga hyn ei fod wedi ei wasgaru allan yn fwy. Felly gallwn gweld hynny. Awn ni lan I 4. Nawr gallwn gweld yn dal ar 68% fan hyn, ond nawr mae rhaid I chi fynd o -4 I +4 I gael 68% o'r dosraniad. Gallwn hefyd mynd yn mwy fach na 1, a fel gallwn dychmygu mae hyn yn ei wneud yn fwy miniog. Nawr ar wyliau safonol o hanner,
awn o minus hanner I hanner. Felly hanner yn ni. Yr ydyn dal â 68% o dan y cromlin. Yn gadael un ochr y peth yma 68%, y pwynt yw gyda gwyliau safonol mwy fach, mae rifau y gwerthodd yn lot mwy agos i'w gilydd. Gallwn gweld y gwyliau safonol yn bellach I ffwrdd. A gallwch wrth gwrs dim ond symud hwn rownd. Sylwch nid oes unrhyw beth yn newid am y cromlin. Mae canol cromlin yn newid. Felly nawr ydyn ar mew yn hafod I 3, felly mae pig y cromlin normal fan hynny. Mae dal gan mewn 68%. Un gwyliau safonol uwch ben a un gwyliau safonol islaw. Nid yw'r siap ar y cyfan yn newid. Felly dyna edrych bach ar sut oedd cynyddu o gwyliau safonol wneud yn gosod gwyliau safonol fwy fod y gwerthodd wedi gwasgaru allan yn fwy.